Aji bi bhal somoi, bhal time pabo pare nimite Isor ke dhanyabad dibo. Aji laga din te bi, aji laga video te kiman manu khan para sai ase. Aji laga topic nimite, ekta encouragement nimite, apuni khan sob te bi ashish pabo de koi kena enika janai di ase. Aji la din te bi bishi manu khan jokhom pai kena, nohoile hospital te, ICU te dukh pai kena, nohoile atma bimar hoi kena, gao mangso bimar hoi kena, addiction te fight kuri kena, kiman manu khan enika bohi ase. Aji laga topic pra, aji la encouragement ekta pra, apni khan sob ke etu encouragement ami khan follow kuri kena jaise koile, etu cholai kena jaise koile, sob manu ashish pabo aru healing pabo de koina etu janai di ase. Prayer na, prarthana. What is prayer? Prarthana tu ki ase na? Prarthana tu ki ase koile tu, a prayer is a communication with God. Prarthana tu le Isor lote kotha koria, Isor lote connection koria, Isor lote call koria, enika ekta ase prarthana tu le. Etu nimite prarthana tu, ami khan prarthana tu with faith, ami khan la biswas pra prarthana kurise koile tu, ami khan la prarthana tu Isor pra huni lobole paria, ami khan etu janibo pari ase. Hoile bi ami khan la biswas tu ketia komjori thake, ami khan la prarthana tu ketia, ami khan la biswas tu kiman, ketia komjori thakina prarthana kure, ami khan la prarthana tu le Isor pra bi nahunia ekta nishina, line bia, network bia hua nishina, call kura time te network bia hua nishina ena thake. Etu nimite aji laga din te kiman manu khan ba dukh taklif hoi kena ase. Gao mangso nimite, atma nimite dukh hoi kena ase. Prarthana kuribo lage. Mon bitor pra biswas kuri kena prarthana kurise koile tu, aji apni aru moi sob tu le nijor naparia tu etu pari kena jabo de koi kena etu ami khan te akha kuri kena rakhi di ase. Mark 11:24 te koi kena thakia tu le, apni ki mangi ase, prarthana kuri, biswas pra prarthana kuribi, enika hoise koile tu, apni biswas pra prarthana kurise koile tu, apni mangi thakia, apni ki lagi ase, Isor ke biswas kurina mangibi, aru etu paise koina apni biswas kuri loise koile tu, apni ke etu hosa ke bi pabo laga. Enika Mark 11:24 te enika koi kena ase. Etu nimite ami khan tu nijor laga dukh tu manu ke share kuribo naparia bi ekta thaki jai. Nijor napongcha naparia tu manu ke kobo naparia bi ekta thaki jai. Hoile bi Isor lote tu, Isor lote ketia communication, Isor lote kotha kuri kena ami khan prarthana kure, tai nimite, tai ke mangi kena thakise koile tu, apni biswas mangise koile, apni naparia tu Isor ke koise koile tu, tai pra apni laga dukh tu fulfill kuri dibole laga enika ekta yate likhibo pari, dikhibo pari ase. Ephesians 6:18 te koi kena ase, apni ki laga somai te hoile bi Isor ke prarthana kuribi, hoile bi apni laga mon bitor pra povitro atma pra prarthana kuribo lage. Enika hoise koile tu apni laga prarthana, apni ki lagi ase, apni ki needs hoi ase, etu fulfill hobo nimite, etu pabo nimite apni laga mon bitor pra prarthana kuribi koi kena ena koi kena ase. Aru Isor laga manu khan nimite, Isor laga kam kuri, Isor laga manu khan nimite prarthana kuribi koina Ephesians chapter 6 verse 18 te enaka koi kena ase. Ketia ami khan para prarthana kura tu le mon bitor te nohoi kena manu para hunibo nimite nohoi. Manu khan para awaz huni dibo nimite nohoi. Hoile bi prarthana kura time te le alag alag ephale ephale awaz bi bishi hunibo pare. Manu khan kotha kura bi bishi hunibo pare. Hoile bi aman etu ke nahuni kena, aman mon bitor para prarthana kurise koile tu, aman mon di kena prarthana kurise koile tu, outside te awaz hunia thakia bi ami khan nahunia ekta hoi jai. Hoile bi ketia ami khan mon bitor para prarthana nakore, bahar laga ki ki ane etu disturbance tu ami khan nijor te bishi etu bahar te focus bishi hoi ja laga eneka thaki jai. Etu nimite prarthana kura time te tu ami khan bitor para, mon bitor para biswas kuri kena, ami para prarthana kura, Ami naparia tu le Isor para tu fulfill kuri dibo. Isor para tu moi ke di dibo, moi ke changai kuri dibo. Jitibole dibo aro paribole dibo koi kena ena ekta biswas para moi tu pai lobo koi kena biswas ekta para prarthana kurise koile tu ami khan laga prarthana bi tu enika hosa ke bi fulfill hua, hosa ke bi etu receive kuribo paria laga enika ekta thaki jai. Etu nimite biswasi manu khan, aji laga din te kiman manu khan dukh taklif hoi kena naparia laga, bahar te birabole laga, nohoile nijor laga job napai kena thakia khan thake, hospital te thakia khan thake, nohoile eta bisna para uthibo napare kena bimar hua khan thake, nijor addiction te giri kena etu addiction nimite fight kuria khan thake. Addiction nisha pani charibole mon hoile bi napari kena thake. Etu khan kiman manu khan para enika dukh taklif te hoi kena ase. Aji prarthana kuribi de biswasi manu khan. Apni laga prarthana, apni nijor laga prarthana para he tu, apni nijor humble kuri kena Isor la osor te ahi kena, apni laga, ho, moi tu kile eman dukh pai ase ho, ami tu kile napari ase ho, ami la rasta kile nakholia hoi ase ho, koi kena apni Isor la osor te ahi kena namrata kuri kena ketia prarthana kuri de, apni ke Isor para rasta kholia ekta, jitibole dia ekta, paribole dia ekta, bhal hobole dia ekta, enika apni ke miracle ekta hobole ase. Etu nimite biswas manu khan prarthana kura ke biswas kuri kena prarthana kuribi. Mon dukh nakuribi, apni ki kuribole mon ase na? Apni ki bhabana kuri ase? Apni laga mon dukh nakuribi. Apni ki kuribole mon ase? Apni para kuribole mon thakia laga napari kena bhabana, apni para bhabana kura laga napari kena dukh pai ase naki? Isor ke pray kuribi, Isor ke prarthana kuribi, aro tai ke dhanyabad dibi de. Aro apni laga dukh tule, apni naparia tule, Isor ke, apni la weakness tule, Isor ke janabole dibi. Enika Philippians chapter 4 verse 6 te ena koi kena ase. Etu nimite biswasi manu khan, apni laga weakness tu Isor ke, apni laga mon ni mukh para ulai kena, mon bitor para Isor ke kotha kuri kena, Isor ke prarthana kuri kena, apni laga weakness tu Isor ke janai dibi de. Enika hoise koile tu apni laga weakness tu already Isor para dikhi ase. Hoile bi apni laga mukh para ulai kena koi dibi ena koi ase ho. Apni laga mukh para ulai kena tai ke janai dibi ena koi ase ho. Enika hoise koile tu apni laga prarthana, apni laga weakness ke Isor para madad kuribo de. Kiman manu khan aji laga din te khang phari hoi kena, nijor naparia laga, uthibo naparia, bukhibo naparia la dukh taklif te ase naki? Isor la osor te ahi kena, Isor ke madad mangibi de, biswasi manu khan. Apni bukhi ne thaka, apni laga khang tule, Isor para namai dibo de, apni ke rest dibo de. Isor para koise, Book of Matthew ke koi kena ase ki, ami osor te ahibi, kiman manu khan heavy load and dukh pai kena ase. I will give my rest. Apni ke rest dibo ena koi kena ase to. Kiman jun manu khan dukh pai kena ase, ami la osor te ahibi. Ami apni ke aram dibo koi kena, enika koi kena thaki ase na. Apni laga dukh taklif tule, apni laga weakness tule, Isor la osor te lui kena ahibi de. Enika hoise koile, Isor para apni ke madad kuribo, apni ke aram dibo. Etu nimite biswasi manu khan prarthana kuribole alchi nohoi kena, prarthana kuribi, alchi nohoi kena Isor la osor te punchibole try kuribi, apni laga weakness tu Isor ke janai dibi de koi kena, kiman manu khan moi huni loise, sob ke Isor para bless kuribi. Aro aji laga din te kiman manu para sai ase, apni khan ke bi moi la prarthana hodai rakhi di ase de koi kena, aji laga topic te encourage ekta apni khan te enaka janai di ase. Next video ke log kuribo, etu tak major te sob manu stay safe.